מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף י עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן די ערשטע שורה. ההדיוט תופר כדרכו. די משנה רעדט ארום א מענטש וואס קומט חול המועד און ער וויל גיין עפעס נייען. מעג ער דאס טון אדער מעג ער דאס נישט טון? און אויף דעם זאגט די משנה ס'ווענדט זיך ווער גייט דא נייען. איינער וואס איז א הדיוט, מ'וועט באלד זען וואס דאס מיינט, ער קען גיין נייען, דאס איז נישט קיין מלאכה, ס'איז גארנישט, קענסט עס גיין מאכן. מה שאין כן איינער וואס איז א אומן, ער קען, דאס איז זיין profession, און וואס ער גייט דא טון איז דאך א מעשה אומן, קען ער דאס נישט מאכן אויף חול המועד. האט די משנה א עצה, והאומן מחליף. מען וועט באלד זען וואס דאס מיינט. אבער ערשט פרעגט די גמרא, היכי דמי הדיוט? ווער ווערט אנגערופן א הדיוט? וואס מיינט א הדיוט? ווער ווערט באצייכנט אלס א הדיוט? איז אמרי דבי רבי ינאי, כל שאינו יכול להוציא מלא מחט בבת אחת. די הדיוט ווען ער נייט, לייגט אריין איין stitch, שלעפט ארויס דעם גאנצן פאדעם, גייט צוריק ארויף, שלעפט ארויס דעם גאנצן פאדעם, און אזוי יעדעס מאל יעדע stitch וואס ער מאכט, שלעפט ער אדורך דעם גאנצן פאדעם, און יעצט גייט ער צום נעקסטן לאך. מה שאין כן איינער וואס איז א אומן, ער ווייסט וויאזוי מען מאכט אסאך stitches אויף איינמאל, און שפעטער שלעפט מען אדורך דעם גאנצן פאדעם. איז א מענטש קען מען זיך אליינס אויסרעכנען, וויאזוי גיי איך דא נייען? בין איך דער כאילו דער amateur וואס איך האב נישט קיין אהנונג ווי מען נייט און איך שלעפ אדורך יעדעס מאל, אדער ניין איך קען גאנץ שנעל נייען, און אויב אזוי ווייסטו דו האסט א דין פון א אומן, אדער ניין דו האסט א דין פון א הדיוט. רבי יוסי בר חנינא אמר, כל שאינו יכול לכוון אימרא בחיפות חלוקו. ביי די end פון זייער קלייד האבן זיי געלייגט א דיקע שטיקל שטאף, למשל ביי די ערמל, צו ביי די הויזן פון אונטן, איז ביי די זוים האט מען צוגעלייגט א דיקע שטיקל שטאף, כדי עס זאל זיך האלטן די קלייד זאל נישט קאלע ווערן. איז דער מענטש וואס קען עס שיין אננייען, און מאכן זיכער ס'איז גלייך, ס'איז שיין ארויפגעלייגט, דאס הייסט א אומן. דער מענטש וואס ווייסט נישט וויאזוי מען שניידט עס, ווייסט נישט וויאזוי מען נייט עס שיין ארויף, ער קען עס טון אפשר, אבער עס איז אביסל א שלמזלנות'דיגע דזשאב, דאס הייסט א הדיוט. אז דו קענסט עס שיין מאכן, קענסטו עס גוט מאכן, אה, זאלסטו וויסן יעצט האסטו באקומען א דין פון א אומן. און אויף דעם איז געשטאנען די משנה, והאומן מחליף. דער אומן, די וועג וואס ער מאכט עס, איז ער דארף מאכן א שינוי, און ווי אזוי ער מאכט עס, מיט מחליף. און אויף דעם פרעגט די גמרא, מאי מחליף, וואס איז מחליף? איז רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט, מפסיע. וואס ער טוט איז, די stitches נארמאל זענען איינס לעבן דעם צווייטן, נאנט, און ער מאכט אביסל מער space, דאס הייסט ער מאכט אביסל ברייטער די גאנצע stitching, נישט אזוי גוט, ס'איז מיט א שינוי, אויף דעם ווייזט ער ווייטער, איך בין נישט דא דער אומן וואס קומט דא מאכן די מלאכה, איך דארף עס פשוט פאררעכטן, איך דארף עס האבן, וויל איך עס פאררעכטן, אבער איך בין נישט דער professional וואס גייט דא מאכן. רבה בר שמואל אמר, שיני כלבתא. ער מאכט עס נישט אין א גלייכע וועג, דאס הייסט נארמאל וואלט ער געמאכט א שיינע גלייכע line, יעצט מאכט ער נישט אזוי א שיינע line, דאס הייסט אזוי ווי די ציין פון א הונט, אזוי ווי די ציין פון א הונט אביסל העכער אביסל אראפ, איז דא אויך די stitching מאכט נישט אין א שיינע line, נאר וואס ער מאכט עס אביסל zigzag, נישט אין א גלייכע line, מיט דעם דאס איז זיין שינוי. און לפי די ערשטע פשט אויך, וואס מ'האט געזאגט מפסיע, דאס הייסט ער מאכט עס אביסל ברייטער, איז דאך אויך, עס שטייט דאך מחליף. מחליף מיינט דאך א לשון פון א הונט. דאס הייסט אזוי ווי די הונטנס ציין זענען אביסל אויסגערוקט איינער פונעם צווייטן, אזוי אויך איז זיינע stitching נישט שיין איינס לעבן דעם צווייטן קליינע stitches, נאר ברייט זיי אויס אביסל, און מיט דעם האט ער געמאכט א שינוי. איז געשטאנען די משנה, מסרגין את המיטות. די משנה האט געהאט א מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יוסי, ווען א מענטש וויל מאכן זיין בעט, וואס מעג ער יא מאכן, וואס מעג ער נישט מאכן. און מען האט געהאט א לשון דארט פון מסרגין, און מען האט געהאט א לשון דארטן פון ממתחין. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מאי מסרגין? תנא קמא זאגט אונז אז איך מעג מסרג זיין מיין בעט, און מאי ממתחין וואס רבי יוסי זאגט ניין, דאס מעגסטו יא, ממתחין מעג איך יא אבער נישט מסרגין. און אויף דעם זאגט די גמרא כי אתא רב דימי אמר, ווען רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל האט ער געזאגט אזוי, פליגי בה רב חייא בר אבא ורב אסי, דאס איז באמת א מחלוקת צווישן רב חייא בר אבא מיט רב אסי, ותרוייהו משמיה דחזקיה ורבי יוחנן. בעצם ביידע שטאמט וואס האט געזאגט חזקיה און וואס האט געזאגט רבי יוחנן, דאס הייסט, זיי האבן געהערט זאכן וואס זיי האבן דארטן געזאגט חזקיה מיט רבי יוחנן, נאר יעדער האט אביסל אנדערש אויסגעטייטשט וואס דאס איז, און פאר דעם זאגט ער אזוי. חד אמר, איינער זאגט, וואס מיינט מסרגין? תנא קמא האט מתיר געווען, איך קען גיין מסרג זיין א בעט. וואס מיינט דאס? זאגט איינער, דאס פשט איז, שתי וערב. דאס הייסט, איך מעג מאכן מיין בעט שתי מיט ערב. דאס הייסט, איך קען לייגן די lines אזוי, שפעטער די אנדערע וועג, שפעטער אויף דעם לייג איך ארויף מיין מאטראץ. די גאנצע זאך דאס מעג איך מאכן אויף יום טוב, איך מעג עס מאכן אויף חול המועד. פארוואס? תירוץ איז זייער פשוט, ס'איז צורך המועד, ס'איז נישט קיין צריכה יתירה, ס'איז נישט קיין מעשה אומן דאס. זאגט תנא קמא, קענסט גיין מאכן א בעט, ווילסט דאך גיין שלאפן דא, איז פיין ס'איז חול המועד יעצט, קענסטו גיין מאכן א בעט נישט קיין שום פראבלעם. זאגט אבער רבי יוסי, ניין, זאלסטו וויסן, דאס איז שוין צופיל, דאס מעג מען נישט מאכן, דאס איז עובדא דחול, גיין טון א בעט ממש אינגאנצן מיט די ropes אלעס מאכן, דאס מעג איך נישט מאכן, וואס יא, וממתחין, איז וואס מיינט וממתחין? זאגט ער שתי בלא ערב, דאס הייסט איך מעג לייגן אויף איין וועג, איך מעג מאכן א שתי דאס מעג איך מאכן, אבער מאכן די גאנצע די שתי מיט די ערב, דאס מעג איך נישט מאכן. פארוואס? ווייל ער האט געהאלטן, גיי מאכן די גאנצע בעט, דאס איז שוין עובדא דחול. אה, דו מאכסט עס נאר אזוי, דאס איז temporary, קענסט ארויף לייגן דיין מאטראץ אזוי, און אויב אזוי מיט דעם וועסטו קענען שלאפן אזוי, דאס איז מיר גענוג, מעגסט עס מאכן, אבער אינגאנצן מאכן עובדא דחול, דאס מעג איך נישט מאכן. זאגט די גמרא ווייטער, דאס איז איין וועג ווי מען האט אויסגעטייטשט די מחלוקת, דאס הייסט מעג איך מאכן אינגאנצן מיין בעט שתי מיט ערב, אדער מעג איך נאר מאכן שתי, אזוי האט איינער געלערנט דאס איז די מחלוקת אין די משנה. וחד אמר, איינער זאגט ניין, נישט דאס איז געווען די מחלוקת. מסרגין, ווען תנא קמא זאגט אונז מסרגין, דאס מיינט שתי בלא ערב. גיי מאכן א בעט אינגאנצן שתי וערב דאס האלט קיינער נישט מען מעג. ווער איז מתיר דאס איז תנא קמא איך מעג מאכן די שתי אבער בלא ערב. און ממתחין, דאס וואס רבי יוסי זאגט אז איך מעג מאכן ממתחין, זאגט ער דאס איז א צווייטע זאך, שאם היה רפוי ממתחו. דאס הייסט אז די שתי וערב איז באמת שוין געווען געמאכט, נאר עס איז געווארן לויז, דארף איך עס אביסל טייטער מאכן, איך דארף עס אביסל אנציען פון אלע זייטן, דאס מעגסטו מאכן. גיי מאכן אפילו נאר שתי, האט ער געהאלטן ניין, דאס איז שוין צופיל. וואס דו קענסט יא מאכן אז עס איז אלעס גרייט, איך האב שוין די שתי, איך האב שוין די ערב, דארפסט עס מאכן אביסל טייטער, דארפסט עס אנבינדן, דארפסט מאכן אביסל שטערקער, okay, דאס בין איך דיר מתיר. און אויף דעם פרעגט די גמרא איני, איז דאס טאקע פשט? לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. פרעגט ער אזוי, והא תני רב תחליפא בר שאול, ושווין, אונז האבן געלערנט אז סיי ר' מאיר סיי רבי יוסי פון די משנה, יעדער איינער האלט שאין מפשילין חבלים לכתחילה. גיין מאכן חבלים, דאס הייסט גיין דרייען, גיין דא create ן, גיין שפינען די חבלים, דאס האלט יעדער איינער מען טאר דאס נישט טון. דאס הייסט די גאנצע מחלוקת פון די משנה איז נאר געווען לגבי די בעט קען איך יא מאכן קען איך נישט מאכן, אבער גיין מאכן דעם rope, גיין מאכן פון אנהייב און שפעטער גיין מאכן מיט דעם א בעט, דאס האלט יעדער ושוין שאין מפשילין חבלים לכתחילה. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. לאמיר דא פארשטיין און לאמיר אריינקלערן צו דאס מאכט any sense. זאגט ער אזוי, בשלמא למאן דאמר מסרגין, שתי וערב, בשלמא לפי דעם מאן דאמר וואס האט געהאלטן, וואס מיינט מסרגין שתי וערב? וואס מיינט ממתחין? דאס איז שתי בלא ערב. דאס הייסט, דאס איז געווען די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יוסי. נו אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, היינו דקתני, פארשטיי איך זייער גוט, קומט רב תחליפא בר שאול און ער זאגט ושוין שאין מפשילין לחבלים לכתחילה. דאס הייסט, ס'איז דא א מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז איך מעג אפילו מאכן שתי וערב. וואלסטו געמיינט איין מינוט אז איך מעג מאכן שתי וערב, אויב אזוי אוודאי קען איך אויכעט גיין מאכן נאך מער און גיין מאכן א rope אויכעט. און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן ושוין שאין מפשילין חבלים לכתחילה, create ן א rope, מאכן א rope דאס מעג איך נישט טון. אלא למאן דאמר מסרגין, נאר לפי די מאן וואס האט געהאלטן, וואס מיינט מסרגין, דאס אליינס מיינט נאר שתי בלא ערב, און וואס מיינט ממתחין שאם היה רפוי, אויב ס'איז געווען לויז קען איך עס פשוט היה ממתחו קען איך עס מאכן אביסל טייטער, דאס הייסט, מ'זעט דא די צווייטע בילד דא די זייט, אויף דעם זאג איך די השתא שתי וערב אמרת לא, איז אוודאי, מה דאך, וואס דער צד היתר, די תנא קמא וואס זיי זענען שוין יא מתיר, זענען זיי נאר מתיר לפי דעם שתי, אבער אן קיין ערב, איז חבלים לכתחילה מיבעיא? וואלט איך יעצט געהאט א הוה אמינא אז איך מעג גיין אפילו create ן? מה דאך וואס די איינציגסטע היתר וואס איך האב נאר איז צו מאכן שתי אן קיין ערב. גיי מאך מיין בעט שתי מיט ערב דאס מעג איך נישט טון, אה שתי אן ערב דאס מעגסטו טון. וואלט איך יעצט געהאט א הוה אמינא צו זאגן אז איך מעג create ן א rope, איך מעג מאכן א rope פון פריש, איך מעג עס מאכן? אוודאי נישט. נו אויב אזוי וואס קומט רב תחליפא מיר דא זאגן? דעם זאגט מען ווייסטו וואס, ס'איז א fair question, אבער קשיא. פון א קשיא שטארבט מען נישט, ס'הייסט נישט קיין באמבע קשיא וואס פרעגט אפ די גאנצע זאך. אמר ליה רב נחמן בר יצחק לרב חייא בר אבין, זאגט ער אזוי, לאמיר עס אנדערש גיין, מי איכא למאן דאמר מסרגין איז שתי בלא ערב? אונז האבן דא געזאגט אז ס'איז דא איינער וואס האט געהאלטן, וואס מיינט מסרגין, דאס איז שתי בלא ערב, און די אנדערע האלט אפילו דאס מעג איך אויך נישט טון, נאר אביסל אנציען פון אלע זייטן דאס מעג איך. און אויף דעם פרעגט ער, מי איכא למאן דאמר מסרגין שתי בלא ערב, איז דען דא טאקע אזא מאן דאמר? והתנן אונז האבן דאך געלערנט, ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט אונז, המיטה, ווען ווערט א בעט, ווען באקומט עס טומאה, ווען איז עס א זאך וואס קען מקבל טומאה זיין? זאגט ער משיסרוק בה שלושה בתים. דאס הייסט ערשטנס מוז עס האבן א דין פון א בעט, דאס מיינט צו זאגן אז די ערב איז שוין געווען דארט, דאס הייסט די lines, עפעס lines איז שוין געווען דארטן. קום איך יעצט, און וואס איך טו, איך מאך די אנדערע זייט אויכעט. איך בין מסרוק, איז משיסרוק בה שלושה בתים. הייסט איך מאך יעצט דריי boxes כאילו דאס האב איך יעצט געמאכט. דאס הייסט, לאמיר זאגן מיין בעט, די lines האט נישט קיין cross. אבער דאס אליינס וואלט נאכנישט געמאכט טמא דעם בעט. דאס איז נאכנישט קיין כלי זאגן אז יעצט איז מקבל טומאה. ווען איז מקבל טומאה? משיסרוק בה ג' בתים. איז זעה איך דאך דא, וואס מיינט משיסרוק בה? דאס מיינט אויב ס'איז שוין געווען שתי, לייגט ער צו יעצט ערב. און אויב אזוי פרעג איך דיר, די לשון משיסרוק זעסטו דאך קלאר מיינט צוזאמען סיי שתי און סיי ערב. און אויב אזוי, לפי די צווייטע מאן דאמר וואס ער האט געהאלטן אז וואס מיינט יסרוק משיסרוק מיינט נאר שתי, ווי קלאפט עס מיט דארטן? דארטן זעה איך דאך קלאר די לשון משיסרוק מיינט סיי שתי און סיי ערב. און פאר דעם זאגט גמרא ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, אלא כי אתא רבין אמר במסרגין כולי עלמא לא פליגי דשתי וערב, יעדער איינער איז מסכים, ווען איך זאג דיר דאס ווארט מסרגין, מיינט יעדער איינער, דער ערשטער מאן דאמר, דער צווייטער מאן דאמר, לכולי עלמא מיינט עס שתי מיט ערב. און אויף דעם זאגט תנא קמא זאלסטו וויסן, איך מעג מאכן א בעט שתי מיט ערב. אלא כי פליגי ווי איז יא די מחלוקת, איז ווען ווען רבי יוסי האט אונז געזאגט ממתחין, אויף דעם פארשטיי איך נישט פונקטליך וואס מיינט רבי יוסי מיט זיין ממתחין. איז איינער געהאלטן מר סבר ממתחין מיינט שתי בלא ערב, און מר סבר שאם היה רפוי ממתחו, און אויף דעם די מחלוקת, וואס האט רבי יוסי דא געזאגט איך מעג נאר טוהן ממתחין, איינער זאגט ממתחין מיינט שתי בלא ערב, און די אנדערע געהאלטן ניין אפילו דאס אויך נישט, ס'איז נאר ווען ס'איז שוין אינגאנצן גרייט מעג איך עס tight מאכן פון אלע זייטן, איך קען עס אנציען צו מאכן אביסל געשמאקער צו ליגן אויף דעם. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט מיתיבי, לאמיר דא פרעגן אזוי, אונז האבן דא עטליכע שיטות, מסרגין את המיטה ואין צריך לומר שממתחין דברי ר' מאיר, ר' מאיר זאגט זאלסטו וויסן, קענסט אלעס מאכן, קען מאכן שתי מיט ערב, קען מאכן נאר שתי, נישט קיין חילוק אלעס קען איך מאכן. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט ממתחין, דו מעגסט מאכן דעם צווייטן מדריגה פון ממתחין, אבל לא מסרגין. די העכערע מדריגה דאס מעג איך נישט מאכן. דאס הייסט שתי מיט ערב קען איך נישט מאכן, א מדריגה ווייניגער ווי דאס דאס קען איך יא מאכן. ויש אומרים, שפעטער איז דא נאך א יש אומרים, וואס זיי האבן געהאלטן, אין ממתחין כל עיקר, אפילו ממתחין קען מען אויך נישט טון. און אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט. די ערשטע מאן דאמר איז זייער פשוט, כ'קען אלעס טון, דאס איז שיטת ר' מאיר, מ'האט שוין געהאט די משנה תנא קמא, כ'קען אלעס טון, פיין און וואויל, פערפעקט. די צווייטע מאן דאמר איז לכאורה שיטת ר' יוסי, אז מסרגין נישט אבער ממתחין יא. קומט די דריטע מאן דאמר וואס ער זאגט ניין דו קענסט גארנישט טון. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, בשלמא למאן דאמר ממתחין שתי בלא ערב, זייער גוט אויב גיי איך לפי די מאן דאמר וואס איז געהאלטן וואס מיינט ממתחין מיינט שתי בלא ערב, אויב אזוי פארשטיי איך די צווייטע מאן דאמר, ער זאגט מיר זאלסטו וויסן איך קען מאכן נאר די lines איך קען מאכן נאר די שתי, קומט יעצט די דריטע מאן דאמר, היינו דאתו יש אומרים לפלוגי און זיי זאגן ניין זאלסטו וויסן דאס מעגסטו נישט מאכן, וואס יא, עס איז שוין גרייט, קענסט עס גיין אנציען, דאס בין איך מסכים, אבער lines האט ער געהאלטן עס איז אויך שוין צופיל. אלא למאן דאמר, אבער לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן שאם היה רפוי ממתחו, אז וואס איז די היתר פון רבי יוסי, דאס איז נאר צו גיין מאכן טייטער, און אויף דעם קומט יעצט נאך א מאן דאמר און איז נאך מער מחמיר, איין מינוט, וואס הייסט וואס נאך מער מחמיר? דאס מעג איך אויך נישט טון? איז ליש אומרים ממתחו נמי לא, גיין אנציען מעג איך יעצט אויך נישט, ווילסטו אויך מחמיר זיין? דאס איז נישט קיין מלאכה, איך טו גארנישט מיט דעם, ס'איז שוין אלעס גרייט, ס'ליגט דא אלעס וואס איך צי, איך צי אביסל אפאר שטריקן, איז דאס קען דאך נישט זיין אז איינער זאל עס גיין אסר'ן. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איך קען יא האבן א צד זאל זיין אסור, און אין אמת'ן איך הער דיין טענה, אבער באמת קען איך דיר יא זאגן ס'דא א צד צו גיין אסר'ן דאס, און ווייל כיוון דאפשר לממליא במאני, וויבאלד ס'איז דא א אנדערע וועג נישט גיין אנציען די שטריקן, נאר פשוט שטופ אונטער דעם קלייד אריין, און אזוי וועסטו קענען שפעטער לייגן דיין מאטראץ אויף דעם, אויב אזוי זאג איך דיר לא טרחינן, גיי דאס אויך נישט מאכן. און פאר דעם טענה'ט ער זאלסטו וויסן, ווען רבי יוסי האט געזאגט ס'איז אסור צו מאכן, האט רבי יוסי טאקע געמיינט זאלסטו וויסן, אליינס אוודאי קען איך נישט מאכן, שתי זיכער קען איך נישט מאכן. נאר ער וויל זאגן די מיטלערע טעם מיט די מיטלערע ברייתא זאגט, די מיטלערע שיטה געהאלטן רבי יוסי זאגט, אנציען מעג איך, קומט א דריטער און זאגט ניין דאס מעגסטו אויך נישט מאכן. אה, דו ווייסט פארוואס? ווייל ס'איז דא נאך א לייכטערע וועג ווי דו קענסט עס מאכן. וואס איז די נאך לייכטערע וועג? לייג קליידער אונטערן בעט, שטופ עס אן, פיל עס אן די גאנצע זאך, לייגסט אויף די מאטראץ אז קענסט שלאפן אויף דעם. אויב אזוי דו האסט א צווייטע וועג, אויב אזוי לא תחינן, און פאר דעם אפילו דאס, אנציען די שטריקן, דאס זאל איך דיר אויך נישט לאזן מאכן.